الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بادنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بادنا وظاهرا. آمنا
آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله بادنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين شرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا لطيف يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 بحق المعبود إلى يوم الموت لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومن يتوعدهم رضي الله تعالى عن أهل بيت المطهرين وأصحاب المتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ومعهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفينا ورسول الله محمد بن عبد الله وعلى أصحابه وأزواجه وذريته ولبدو إليه روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ورسولهم وفروعهم بأن الله يولى درجاتهم بالجنة وكثر مثبتهم ويضعف حسنتهم ويفضون بجاههم وينفعون بهم ويعيذ علينا من بركة وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة على روح سيدنا الأستاذ العظيم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلاوي والفقيه المقدم الثاني الشيخ عبد الرحمن السقاف بالفخر والوجود الشيخ أبي بكر بن سالم وأخيه عقيل بن سالم وجميع سادتنا إلى بعلاوي أوصله وفروعهم أن الله يولى درجتهم بالجنة ويغفر وثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويفضل بجاههم وينفعون بهم ويقبض علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلوم ونفاتهم وكرامتهم في الدنيا في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى روح سيدتنا صوفيا أينما كانوا وأهلها أرواحهم ويش مشارق الأرض إلى مغاربها وأصولهم وفروعهم أن الله يولي درجاتهم بالجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويفضون بجاههم وينفعون بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرامتهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب راتب القطب الإرشادي وغاث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علاوي بن محمد الحدث وقطب الأنفس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والسيد علي بن عبد الله باراس وسيد القطب الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الملأ الحبيب علي بن محمد الحبسي والحبيب حسين بن أبي بكر العدروس والحبيب عبد الله بن موسى العطاس والحبيب الشيخ بن أحمد بافاكي والحبيب عبد القادر بن علاوي السقاف والحبيب محمد بن إدروس الحبسي وقطب الغوثي الحبيب أبي بكر بن محمد السقاف والحبيب جعفر بن سيخون السقاف والحبيب صالح بن محسن الحميد وقطب الفرد الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف ويسيد العلامة السيد محمد بن علاوي الملك الحسني وجميع أرواح أولياء ودساتي في الجاوي وسيد شيخ إبراهيم السورقاني وسيد شيخ إبراهيم سنان بونام وسيد عبد الجبار وسيد عبد الجبار وسيد برماوي وجميع الأولياء في كل زمان ومكان وصلهم وفروعهم أن الله يولي درجاتهم بالجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدنا ومشايخنا في الدين ذوي الحقوق علينا وذوي الحقوق علينا وأموات هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج عقولهم المسلمين يرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع سملهم على الهدى ويألف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الإذلال والمهان والمؤذين والمؤذنين من قريب أو بعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويأتي كل سائل منا ومنكم سؤالا ومأمولا على ما يرضي الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا يبي الحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية وإلى قدرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عليم السر منا لا تأتيك ستراءنا وعافينا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستراءنا وعافينا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستراءنا وعافينا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. يا آمن الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين سلمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين نجينا مما نخاف. يا آمن الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين سلمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين نجينا مما نخاف. يا آمن الخائفين آمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين سلمنا مما نخاف. يا آمن الخائفين نجينا مما نخاف. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل.
نزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في زان لا إله إلا الله الأمان الأمان من جوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإنسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Hadratul kiram, para bapak, para ibu sederek sedaya, para arim, para ulama sesepuh sini sepuh ingkang kawula mulyakaken. Dalu menika alhamdulillah wa syukurillah atas rahmat Allah kita sakit terusakan istiqomah dengan niat untuk menyenangkan Nabi Muhammad, untuk kita mengabdi kepada Nabi Muhammad dengan acara safari Ramadan khatmil Quran bin Nador sekaligus maos rotibul hadat. Dalu menika dateng musolanipun Bapak Munir ingkang sepindah Al Mukarram ingkang kawula mulyakaken Sahibul Fadilah wa Sa'adah Al Habib As-Sayyid Dawud bin Abdurrahman As-Sigaf.
Al-Mukarram ingkang kawulayakaken Al-Hafidz Al-Alim Al-Alamah Hadratul Ustaz Muhammad Toha dumateng panjenenganipun Sohibul Bait Mbah Munir dumateng ingkang kawulayakaken Sohibul Mushola Bapak Ustaz Suhardi. Mugi-mugi lebih-lebih ingkang nyepeng mushola niku diwenehi istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala, selalu diberi kekuatan untuk selalu bersiar untuk menyenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalipun sumangga kita maos Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi wausan sholawat menika kita asal syafaat datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita mengikuti acara menika ingkang dipakarsai dening Pondok Pesantren Al Khairat IPNU Ikatan Pelajar Nahdlatul Ulama Majelis Anak Jalanan Eling Swarga Majelis Tresno Rasul. Mugi-mugi kanthi diistiqomahkan dening Allah. Semoga Allah selalu kasih istiqomah dumateng kita sedaya dalam rangka Syafari Ramadan, menghidupkan malam Ramadan untuk berharap syafaat dari Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten kathah ingkang saged kawula aturaken keranten wekdal sampun dalu, monggo kita pungkasi acara menika kanthi mau'idatul hasanah, ceramah agama sekaligus doa khatmil Quran ingkang badhe dipun sampaiaken dening panjenenganipun guru kita Syekhina wa murabbi ruhina Al Habib As-Sayyid Dawud bin Abdurrahman As-Segaf wadal saha sasana dumateng panjenenganipun Al Habib kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimin bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbana bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam. Nawaina at-ta'allum at-ta'lim wan naf'a wal intifa' wal mudzakarah wat tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah amardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaina an natakallam wa naqra'a wa nasraha ala man wa rasulullah wa ajdaduna wa aslafuna masyayikhna nafa'ana Allah bihim bi alamihim bi asrarin bid-darin amin ya rabbal alamin. Dusturakum ahlat tarak wal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'du. Ngelajengaken tentang profil daripada imam kita injih punika Sayyidil Allamah Imam Syafi'i. Beliau salah satu yang diisyaratkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqat tan teman-teman ja'awus teko fil hadis yang dalam siji hadis Nabi. Apa an setuhune alima Quraisy, wong alime Quraisy yamlau iku bakal ngebak-ngebaki. Sapa alim Quraisy tibakal ard ing sap-sapane bumi ilman ilmu. Nggih. Jadi di sini ada hadis yang mana nanti itu akan ada orang Quraisy
yang mana ilmune bakal ngebeki bumi Allah Subhanahu wa taala. Wa hamalalan condong hu ing hadis al ulama sapa pira-pira alim. Kal Imam Ahmad kaya dene Imam Ahmad bin Hambal ala Syafi'i ing atasi Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Maka ulama-ulama mengisyaratkan dan salah satu ahli hadis yaitu Imam Ahmad bin Hambal mengatakan alimu Quraisy, wong alime Quraisy yang dimaksud itu adalah jelas tidak ada lagi kecuali Imam Syafi'i. Keranten kalau sudah kita lihat zaman sekarang ini pengikut madhab Syafi'i terbanyak di dunia. Boten kok namung tenggene Arab, di dunia di krus terbanyak pengikut madhabnya adalah Syafi'i. Tidak keliru kalau Rasulullah mengatakan besok bakal ada seorang alim dari golongan Quraisy sing ilmune bakal ngebeki bumine Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini kita bisa melihat kealimannya Imam Syafi'i. Seorang imam besar, seorang allamah. Jadi di sini kita kalau ingin menggelari seseorang itu pas. Ojo angger alamah wae. Jadi seperti itu. Keranten apa? Keranten kita harus ngepaskan gelar. Santri meskipun alim, seorang hafid Quran, alfiyah wolak-walik. Itu salah satu ulama Mesir Grand Sheikh pernah ketika itu dia bersalaman dengan seorang santri yang mungkin keilmuannya sudah luar biasa. Akhirnya ditunjukkan salah satu ustadz ngomong dia santri yang alim. Kemudian sang Grand Sheikh mengatakan uskut, diem kamu, jangan kasih dia gelar alim karena masih santri. Terus kasih gelar apa? Santri yang berbakat, durung alim. Ngaten, meskipun ilmunya kadang-kadang sing ngungkuli gurune, ngungkuli ustadzah, tapi cek santri jangan dikasih gelar alim. Seperti itu. Berarti ini alama, alama itu ulama besar kelas dunia. Kelasnya Umar bin Hafid, Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, Habib Zain bin Sumed. Nah itu gelar alama. Jadi jangan gelar-gelar ini ditunjukkan kepada sembarang orang. Jadi alama itu ulama besar kelasnya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Apalagi kok yang menyangkut tentang gelar-gelar itu arobani, arif billah, itu malah dipertanggungjawabkan besok di akhir kiamat. Maka dulu kita ketika ikut daurah bersama Al-Habib Umar bin Hafid, suatu hari kita disuci, kalau tidak saya ingat disuci. Ketika itu beliau mengatakan jangan menggelari seseorang terhadap sesuatu yang tidak pas, karena itu akan dipertanggungjawabkan kelak di akhirat. Karena itu juga sama dengan menyebarkan kebohongan. Seperti itu. Seorang arif bila beneran, ini ulama besar tertenanan ini. Arif bila sudah wali, keramatnya ketok tenan. Al Habib Husain bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, Jombang. Habib Husain itu punya kakak namanya Habib Alwi ibn Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Habib Muhammad bin Tahir itu makomnya ada di Tegal, Sohib Tegal. Habib yang pertama kali dan mungkin ulama yang pertama kali dihauli di Jawa itu Al-Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Yang pertama menggerakkan haul, yaitu perintisnya haul Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, kemudian diikuti oleh para kiai, para masyayikh. Dulu di ulama di Indonesia itu tidak ada haul, sing ono iku apa? Haul itu setahun, nah itu mendai.
Duduk tidak ada istilah haul, mendai ngono wae. Dan itu dulu tidak diceritakan tentang manakib. Kemudian sama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, haul iki nek iso ya aja mau diwaca Yasin tahlil tok, nek iso ya dikei manakib pisan, diriwayatkan hidupnya ini ben orang bisa mengikuti, iso ngalap faedah terhadap si wali tersebut. Nah, Habib Husin, anaknya salah satu orang alim besar yang berada di Jombang, kemudian beliau disurati sama Al Habib Idrus, anaknya yang ketika itu di Solo, kepada Abina ila Abina, bapak kami, terus dikasih gelar Al Arif Billah Al Habib Husin bin Muhammad Al Haddad, suratnya begini. Langsung dibalas, tulis balasan surat kepada Idrus di Tuban. Ketika Habib Idrus itu berada di Tuban, segera siapkan perjalananmu untuk ke Jombang, penting. Walah, kayak tondo apa, tondo pentung kok, dikai tondo seru, telu mono, penting segera ke Jombang. Ketika sampai suatu, lah ada apa ini? Langsung besoknya langsung berangkat. Ketika nyampe ke rumah, ketika itu dikasih tahu, ente dapat tahu dari mana kalau abahmu ini arif billah, padahal sudah jelas kewaliannya, tapi tidak mau digelari arif billah. Jadi khawatir apa? Khawatir anaknya ini salah alamat, karena beliau tidak merasa arif billah meskipun layak gelar itu kepada sang Habib Husin bin Muhammad Al Haddad. Nah, di sini gelar alamah tidak sembarang orang, harus kita tahu penempatannya. Imam Syafi'i adalah orang yang besar keulamaannya. Wa qala Imam Ahmad rahimahullah, sampai Imam Ahmad bin Hambal sang murid mengatakan, kana Syafi'i ono sapa Syafi'i kasyamsi koe dene matahari, lidunya kang kanggone donya iki. Kita tahu kan matahari iki inti teba kehidupan. Gak ono matahari bengi tok lara kabeh pilek wong-wong, tidak akan ada kehidupan ada di muka bumi ini. Jadi matahari ku intinya. Imam Syafi'i ku koe dene matahari bagine bumi. Wakal afiyah linnas, lan koyo dene kesehatan bagi menungso. Manusia bisa datang kerja, manusia bisa datang majlis taklim, manusia bisa datang dzikir Quran, itu karena kita dikasih sehat. Wong kadang-kadang sehat ayo moh teko apa maneh kok awak ngreges. Pilek alasan wae, sing ono sing pilek, sing boyok loro, sing suwe linung, kok aku kumat ngene-ngene ku macem-macem. Fandur hali hadaini min iwaj au khalaf, moko ndelok sira hal apa to li hadaini kanggo karone, yaitu sehat dan matahari min iwaj saking ganti au khalaf utawa saking ganti. Maka bagaimana kamu melihat delok iki, apakah ada dua pengganti daripada kehidupan di dunia itu pada matahari? Tidak ada gantinya. Kamu dikasih sehat oleh Allah SWT, apakah ada gantinya? Sehat tidak ada. Kita dikasih Allah Subhanahu wa taala sehat wal afiat, iku adalah perkara sing banget agungi sangka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sebagian daripada ada makalah mengatakan bahwasanya sehat, nikmat sehat itu nomor 2 setelah nikmat iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Imam Syafi'i sampai mengatakan, selain daripada ilmu, ya, selain daripada ilmu agama, maka orang itu terafdal setelah mempelajari ilmu agama adalah ilmu kesehatan. Imam Ghazali dikatakan di dalam Muqaddimah Ihya bahwasanya ilmu kedokteran itu hukumnya fardu kifayah.
sak desa utawa satu kaum tidak ada orang yang paham tentang ilmu kesehatan, dosa kabeh. Sampai seperti itu ilmu kesehatan. Makanya tidak salah kalau Imam Ahmad bin Hambal menjuluki Imam Syafi'i kok dene kesehatan bagine manusia. Gak kaget. Wa kana al Imam Syafi'i rahimahullah taala qad jarra al-lail thalatha ajza. Lan ana sapa Imam Syafi'i iku temen-temen bagi-bagi alail ing wengi thalatha ajza ing 3 bagian. Jadi Imam Syafi'i iku nek jeneng ngertos amal Imam Syafi'i di malam hari apa, Beb? Ada 3 bagian. Apa itu al-thuluthul awal? Thuluthul awal yaktub, nulis ngarang kitab. Jadi ba'da isya deng langsung masuk kamar mutolaah, nulis terus tentang ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk manusia, nulis terus. Kalau kita kan gak deng langsung bar terawih langsung ngopi WIV misalkan langsung ngegame habis turute macem-macem. Wathani, dan yang kedua berarti thuluthul awal iku ket mulai kapan? Setelah sholat isya sampai kira-kira itu nek cara biyen guru-guru ono jam, nek saiki di jam iku sampai pertengahan malam itu jam 12. Wathani, dan yang kedua yusolli untuk sholat jam 12 malam itu untuk sholat. Nah, untuk sholat. Wathalith, lah ada sepertiga malam ya namu untuk kanggone tilem. Loh berarti Imam Syafi'i ya turu ya jenenge menungso gak turu piye? Justru nek menungso iku turu diniati ibadah, turune oleh ibadah. Aku turu kanggone meneh nek salat subuh ceke seger, maka itu bisa menjadi ibadah kepada Allah. Itulah yang diamalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu pasti akan tidur sesaat, di mana yaitu ada di sebelum subuh atau bahkan sudah masuk subuh kurang lebih 15 menit atau setengah jam tidur. Untuk apa? Untuk menyegarkan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah yusolli ini harus sholat? Oh tidak, yusolli ki yo macem-macem, pokok ibadah yo sholat, yo dzikir, yo maos Al-Qur'anul Karim. Bagaimana Imam Syafi'i ngatamno Quran? Nek kepingin anut Imam Syafi'i, wa kan lan ana sapa Syafi'i yahtimu iku ngatamno Al-Qur'an ing Qur'an fi kulli yaumin khatmatan ing dalem siji dina, satu hari khatmatan, satu khataman. Jadi setiap hari khatam. Setiap hari khatam. Lebih-lebih sudah kalau bulan Ramadan. Berapa kali Imam Syafi'i menghatamkan wa fi Ramadan, dan ing dalam Ramadan yakhtim ngatamno sapa Syafi'i sitina khatmatan ing swida apane khatamane kulluha fi shalah, semuanya di dalam salat. Jadi nek Ramadan beliau itu ngatam sampai 60 khataman. Masya Allah, dan semua itu dilaksanakan di dalam salat. Luar biasa. Iku cara ngono waktune lho mbagine piye? Kita kalau mengikuti Imam Syafi'i ya aduh gak sida mangan kowe. Gak sida nglakoni perkara sing lintune. Kalau orang yang sudah dikasih Allah, Pak, itu akan dikasih berkah di dalam waktunya. Waktune iku lho koyok barokah, keramat dalam waktunya itu. Keranten apa? Keranten setiap waktunya itu mengandung keberkahan. Apakah ada keberkahan waktu itu? Ada. Keberkahan waktu itu jenengan ketika iku kok didelok jam iki lho kok kalagek koyok 5 menit tapi kok suwe banget. Iku barokah. Kayak dene ketika ngaji ngeten iki suwe to ora rasane. Waduh, suwe men bahas apa Habib iku koyo ngono. Wis ngantuk-ngantuk ngene yo. Gak dibarbari ya majelis iki berarti itu ngerasa suwe tapi didelok kok ijik 10 menit. Wah, itu jenenge barokah. Masya Allah, luar biasa.
Bagaimana Al-Imam Abdurrahman Asgaf yang mana beliau malah ketika itu menghatamkan setiap harinya 8 kali khataman. 4 kali khataman di siang hari, 4 kali khataman di malam hari. Iku njajal gurung ngajar anak muridnya, belum berdakwah, belum dzikirnya, belum cari nafkahnya. Bayangkan, semuanya itu dilakukan istiqomah ila wafatnya. Luar biasa. Untuk itu kita berdoa saja kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita itu dikasih taufik oleh Allah, kekuatan untuk kita itu bisa mengikuti orang-orang seperti ini. Bagaimana caranya? Ya mulai saiki sithik-sithik lah, nek pancen trae gak iso 1 kali khatam setiap hari, 1 juz. Sudah saya sering katakan 1 juz isok tora, insya Allah bisa. Jajal nek jenengan iki membagi 1 juz itu setiap 5 waktu sholat itu dibagi 2 lempir. 2 lempir bakdo subuh, 2 lempir bakdo duhur, 2 lempir bakdo ngasar, 2 lempir bakdo maghrib, 2 lempir bakdo isya. Iku wis 1 juz. Mulai sekarang wis tidak ada zikir yang paling afdal kecuali Quran, karena afdal ibadat ummati qiraatul Quran. Ibadah umatku sing terafdal itu adalah membaca Quran, apalagi di dalam bulan Ramadan seperti ini. Kecuali zikir-zikir yang berkaitan dengan waktu, sudah saya pernah terangkan. Contoh istighfar ketika sebelum sholat maghrib, itu afdal pundi, afdal istighfar. Sholawat beb di hari Jumat dengan Quran, afdal sholawat karena muqayyatan bil waqti. Oke, jadi seperti itu adalah salah satu tata cara kaifiah kita untuk kita mengikuti ulama-ulama terdahulu. Dan semoga kita menjadi orang-orang yang bisa mengikuti para ulama-ulama tersebut di dalam kehidupan kita, terutama kita inginkan anak-anak keturunan kita bisa mengikuti jejak mereka. Syukur-syukur mereka bisa menjadi salah satu daripada mereka. Amin Allahumma amin. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam doa khatmil Al-Qur'an. Kok sithik ngajine ya soalnya wis bengi. Dadi ojo suwe-suwe, sing penting sithik itu lebih manfaat daripada banyak itu tidak didengarkan. Ngantuk itu sangat tidak bermanfaat. Maka salah satu daripada yang Habib Jin dan Habib Salim bin Jindan itu pernah mengatakan, nek kamu ceramah atau menyampaikan ilmu, delokon audiensnya, delokon sing mbok jak omong. Nek wis sing mbok cok mos gak nyambung nglereni, ojo diterus ngomong gak ilmu sing manfaat iku malah gak manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil kirim wa nahnu ala dzalika minasyahidin الشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بالألف الألفة بالباء بركة بالتاء توبة بالثاء ثوابا بالجيم جمالا بالحاء حكمة بالخاء خيرا بالدال دليلا بالذال ذكاء بالراء رحمة بالزاء زكاة بالسين سعادة بالشين شفاء بالصاد صدقا بالضاد ضياء بالطاء طراوة بالظاء ظفرا بالعين علما بالغين غنى بالفاء فلاحا بالكاف قربا بالكاف كرامة باللام لطفا بالميم موت
موعظة بالنون نورا بالواو وصلا بالهاء هداية بالياء يقينا اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن مواضعها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته عليه أو ريب أو شك أو سهو أو إلحان أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقف بغير وقوف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير ما كتبه أو قد رابه إلى آية الرحمة وآيات العذاب فاغفر لنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين اللهم نور قلوبنا اللهم نور قلوبنا بالقرآن العظيم وزن أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن ودخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا كرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا من النار سترا وحجابا والخيرات كلها دليلا فاكتبنا على التمام وارزقنا عاد بالقلب واللسان وبالخير والسعادة والبشارة من الإيمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سبحانك اللهم بحمدك استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك فضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.